ke a le amoela lona barati bohle ba Timeless Hymns and Worship. Ke a tseba batho ba bangata ba batla go bona sebaka seo e leng gore ke rorisa modimo sona. Mona ke hona Canal X bana beso, ke hona mo e leng gore re rorisa modimo teng re le batho ba Canal X. Jwale ha e ba o no ntse o rata ho sheba gore na Canal X ke sebaka se jwang, ke kgola wa bona gore pelenyana mane ke kereke ya rona ke yane e a hlahella. Sona sebaka sena ke sona se bitswang Canal X. Canal X ke e nngwe ya di-parish tse ileng tsa theowa ke baruti bane ba pele bane. Ke kgola ha o sheba wa bona sebaka sena se ka haro difate, ke mo kereke ya pele e kgolo ya kana ya lesi e neng e ahilwe teng, empa ka lebaka la dipula tsena le ho latela hore na e ne ahilwe jwang, ile ya qetella e wile ya ba ho a tloha ho kenelwa ka mona ka ho leng. Empa ka mora dilemonyana tse fokofokolang ho ile ho a tloha le teng hape ya ba ho hauwa sebaka sane sa kereke ya lemane. Ke kereke e ileng ya bulwa ka semolao ke ntate moruti Rapela Mokgahlane, ile ya bulwa ka selemo sa 2002. Ke kgola baruti ba ileng ba ba teng mona ile ya ba ke tla bala ba e leng hore ntse ke ba hopola. Ho ile wa fihla ntate moruti ya bitswang ntate Thebe ka 2006. Ke bala tsena tsa moraorao, ya ba ho tloha mono ho fihla ntate Mosena, ka mora ha ile a fihla moruti Rantini. Hona jwale re na le ntate moruti Mosenodi. Mona ke serapa sa ditholwana, ke serapa se ileng sa etswa ke ntate moruti Rantini. Ke mo e leng hore kana nate ke ditholwana tsa tlholego tse lengwe ke ntate moruti Rantini. Jwale sebaka sa Canal X ke sebaka se setle haholo, ke sebaka seo mehlolo e mengata e etsahalang teng. Jwalo ka ha o bone ke qeta ho bua hore hona jwale sebaka sena ebile sebaka se neng se laolwa ke makgowa. Pejana mane ke ntlo e leng hore e na le ka fatshe. Mehleng ya kgale ho ne ho sena motlakase, jwale batho ba ne ba boloka dijo tsa bona ka hare ho mokoti. Jwale we have a basement mo e leng hore ba ne ba boloka dijo tsa bona teng. Ke sona sebaka sena se bitswang Canal X. Ha o thola o sheba mehleng ya pele ho thwe ho jana mane ke yona mo thweng kereke ya kana e ne tlameha ho ba teng, empa baruti ba ne ba rata sebaka sena le metsi. Ke ka hona ba kileng ba tla ka hare ho sekgutlwana sena sa Canal X. Ha re tshepe hore o natefetswe ke nalane ena e fokofokolang ya Canal X. A ko comment ka tlase ka mona ko gore na ebe o ka reng ka tsona.